seimon pedr sy'n yma. Dwi'n cofio Iesu Grist yn deud bod fi'n di adael o lawr ryw ben. A cofio fi'n atab o flaen y disgyblion eraill gyd a deud, na, neu byth da dod i lawr, neu byth da dod i lawr. A nath Iesu Grist deud, cyn i'r ceiliog ganu, y byddai wedi ei wadu fo 3 gwaith. Ges i gwahanol bobl, 3 person, 3 gwahanol griw yn dod ata fi a deud, wyt ti yn nabod Iesu? Ti'n un o'i ddilynwyr, ti'n un ohonyn nhw. A 3 gwaith nes i ddeud, na, dydw i ddim yn nabod y dyn yma. Dydw i ddim yn gysylltiedig efo'r dyn yma. Nes i wadu Iesu Grist 3 gwaith. Nath y ceilio ganu. Mae wedi cael ei ddal. Mae wedi cael ei ladd.